Hubuan rin. Ano hubuan man? Uno ha. Dili ha, dili ha. Dili hubuan. Ano hubuan man? Nguman na makailis diaper. Oh, gihafbat na biyati ka. Oh. Tarungag sulob. Wala gusto buguya gid eh. Uncle Tuping, bless. Bless you. Wait, kiss. Nahadlok. Kiss. No. Kiss. Uncle Tuping. Oy. Kiss Uncle Tuping. No. Oh, no. Uncle no. No, ko na Uncle Tuping. Dula. La kiss Uncle Tuping. Kiss. Awa. Oy. Wala. Kiss. Awa. Kiss. No. Oh, takot siya. Kiss Uncle Tuping, Rain. Kiss Uncle Tuping. Uncle Tuping, bless. Bless you. Wait, kiss. Nahadlok. Kiss. No. Kiss Uncle Tuping. Oy. Kiss Uncle Tuping. No. Oh, no. Uncle no. No, ko na Uncle Tuping. Dula. La kiss Uncle Tuping. Kiss. Awa. Oy. Wala. Awa. Kiss. No. Oh, takot siya. Kiss Uncle Tuping, Rain. Kiss Uncle Tuping. Kiss Uncle Tuping. Nahadlok sa ni mo, Ping. Kiss Uncle Tuping. Wala ni dagan. Maan na Tuping. Lala, kahugaw ra ba? Yeah, big grabations kay Mama Daya, no? Jogging ka. Ay, asay mo backpack. Oh, nice one. Wow, Shumir backpack. Canak. Uncle Tuping, bless. Bless you. Wait, kiss. Nahadlok. Kiss. No. Kiss Uncle Tuping. Oy. Kiss Uncle Tuping. No. No, ko na Uncle Tuping. Dula. La kiss Uncle Tuping. Kiss. Awa. Oy. Wala. Kiss. No. Takot siya. Kiss Uncle Tuping, Rain. Kiss Uncle Tuping. Kiss Uncle Tuping. Nahadlok sa ni mo, Ping. Kiss Uncle Tuping. Wala ni dagan. Lala, kahugaw ra ba? Yeah, big grabations kay Mama Daya, no? Ay, asay mo backpack. Oh, nice one. Wow, Shumir backpack. Canak. Hi. Hi, baby. Sleep na ka, baby. Baby. Sleep na si baby. Oh. Lingkod lang. Ano ka, barog man ka? Wala pa man ka na popo. Okay. Mama. Pag gani ka kalibang, duwa dyan siya. Nakita na yung muhang flower. Kita na. Mabilin. Oh, yan na.
ka. Na, bibi. Maog yun, way nabili. Ako sa ipagawas-gawas. Ano? Ito na may merkado, te. Oh, sige. Lalaw na. Ito na, bye-bye, bibi na ka. Bye-bye. Be. Ah. Ito na. Nababay na, bibi. Uy, pagdali kay may motor. Sige na, lako na. Gat kayo, oh. Para sa inig ka fiesta sa Lutsupan, diri nila gibutang sa lasa katong kananan. Nga. Dali na diri rin. Asa man ka? Hinay. Ano? Ha? Hinay. Hinay. Di mo nung daga. Bibi ko noon. Hi, kuya. Hi, kuya. Sino po yung bata na lagi? Sige na lang ko na. Oh, hinay lang, hinay. Dili mo ang hadatan. Oh, kanal. Tanaw sa kanal. Tanawa. Hinay. Ano? Ha? Hinay. Hinay. Di mo nung daga. Gat kayo, oh. Para sa inig ka fiesta sa Lutsupan, diri nila gibutang sa lasa katong kananan. Nga. Dali na diri rin. Asa man ka?